M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu Atate amphamvu zonse, ife ana anu tikuyamikani lero Lachitatu pa 2 August 2023 chifukwa cha mphatso ya moyo imene mwatipatsa. Tikukuthokozani chifukwa mwatipatsanso mpata woti timve mawu anu, atitsogolere pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku ndi kuzamitsa moyo wathu wauzimu. Mukhale nafe tsiku la lero pamene tikupitiriza kukutumikirani, kukuyamikani komanso kutumikira anthu amene mwatipatsa pamaso panu. Ndipo pamene tikugawana mawu tsiku la lero, mutitsogolere mu zonse. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Eksodo, mutu 34, ndime ya 29 kulekeza 35. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Superintendent Jane Mwasauka a Malawi Police Service kuchokera ku St Ignatius Parish, National Police Headquarters, Area 30 mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a Mthenga Wabwino akuchokera mu Uthenga Wabwino wa Mateyo Woyera, mutu 13, ndime ya 44 kulekeza 46. Amene akutiwerengera mawu a Mthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Rev. Father Stephen Likucha, Assistant Commissioner of Police kuchokera ku St Ignatius Parish, National Police Headquarters, Area 30 mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a m'buku la Eksodo. Eksodo mutu 34, ndime ya 29 kulekera 35. Pamene Mose adatsika m'phiri la Sinai atanyamula miyala iwiri ya umboni ija, sadadziwe kuti nkhope yake njowala chifukwa cholankhula ndi Chauta. Aroni ndi anthu onse aja atayang'ana Mose, adaona kuti nkhope yake njowala. Ndipo adachita mantha osafuna kumuyandikira. Koma Mose adawaitana. Ndipo Aroni pamodzi ndi atsogoleri a Aisraele aja atabwera kwa iye, Moseyo adayamba kulankhula nawo. Pambuyo pake Aisraele onse aja adasendera pafupi, ndipo Mose adawapatsa malamulo onse amene Chauta adamuuza ku phiri la Sinai lija, Mose atamaliza kulankhula nawo. Adadziphimba kumaso. Nthawi zonse Mose ankati akalowa m'chihema akulankhula ndi Chauta, ankachotsa nsalu yophimba kumaso ija, mpaka atatuluka. Tsono atatuluka, ankauza Aisraele aja zonse zimene Chauta wamulamula kuti anene. Ndipo anthuwo ankaona kuti nkhope yake njowala. Koma Moseyo ankadziphimbanso kumaso, mpaka nthawi ina yakuti apitenso kukalankhula ndi Chauta. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Mateyo Woyera. Mutu 13 kuyambira ndime ya 44 kulekeza ya 46. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, Ufumu wa Kumwamba uli ngati chuma chobisika m'munda. Munthu wina atachikumba, amachibisanso. Kenaka mokondwa amakagulitsa zonse zimene ali nazo nkukagula munda uja. Ndiponso Ufumu wa Kumwamba uli ngati munthu wamalonda wonka nafunafuna ngale zokongola zamtengowapatali. Atapeza ngale imodzi yamtengo wapatali kwambiri, amakagulitsa zonse zimene ali nazo n'kugula ngale zija. Mthenga wa Ambuye. Abale anga okondeka mwa Ambuye, Mawu a Mulungu sapita pachabe. Ndipo munthu amene akupemphera, zivute zitani, Kupezeka kokhako pamalo pamene pali za Mulungu, amalandira zaulere zochokera kwa Mulunguyo. Munthuyo azindikire kapena asazindikire, koma zaulere za Ambuye Mulungu zimakhala zitakhazikika mwa iye. Lero Lachitatu, pamene tikupitirizanso kugawana mawu kuchokera kuno ku St Ignatius Catholic Parish ku National Police Headquarters ku Area 30, Mulungu akutikumbutsa kuchokera mawu athu oyambirira kuti pamene Mose anakumana ndi Mulungu ndikulankhula ndi Mulungu, mmene ankabwerera sanali chimodzimodzi. Nkhope yake inali yowala ndipo anthu anazindikira kuwala kwa nkhope ya Mose. Mose analandira zaulere za Ambuye Mulungu chifukwa cha kupemphera kumene ankapemphera pamaso pa Ambuye Mulungu. Chifukwa chake tikunena kuti mawu a Mulungu sapita pachabe. Nthawi zina timakhala mwina ndi ulesi ndi kupemphera, nthawi zina mwina timakhala anthu onyalanyaza ndi kupemphera. Komabe tikaganiza mukunyalanyaza kwathuko kapena mulesi wathuko kuti komabe ndipite kopemphera, timakamva mawu amene amazatithandiza kwambiri pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Mawu amene tawamva kuchokera kwa Ambuye Mulungu, ngati satithandiza tsiku limenelolo, azatithandiza tsiku lina. Ndipo mawu amakhala kukhazikika mwa ife, chifukwa mawu a Mulungu sapita pachabe. Izizi zimene zinachitikira Mose zitilimbikitse ifeyo Akhristu kukhala ndi chidwi chokonda kupemphera, kupemphera ngati gulu komanso wina aliyense kupemphera payekha payekha. Munthu amene amakonda kupemphera, moyo wake umakhala wosiyana ndi anthu ena. Munthu amene amakonda kupemphera amalandira zaulere zosiyanasiyana zochokera kwa Ambuye Mulungu. Munthu amene amakonda kupemphera amakhala ngati akubwereranso ku cholinga cha Ambuye Mulungu choona kuti munthu wina aliyense akhale woyera mtima komanso wopanda cholakwika china chilichonse, kuti munthu wina aliyense azipanga zinthu zomkomera Mulungu nthawi ina iliyonse. Chifukwa cha kupemphera kuja, zaulere zimene zinachoka mwa munthu zomuthandizira kuti nthawi ina iliyonse azichita zimene Mulungu akufuna zimakhala zikubwereranso. Tonse ndife Akhristu, tonse ndife anthu okhulupirira Mulungu, koma zaulere zimene tili nazo ndi zosiyana malingana ndi momwe ifeyo timaziperekera kapenanso malingana ndi momwe ife timapempherera pamaso pa Ambuye Mulungu. Chimene Mulungu akufuna ndi chonena kuti mapemphero amene timachita tsiku lina lililonse atithandizire ifeyo kukhala anthu osinthika pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, ndipo tikakumana ndi anthu azizindikira kuna kuti uyuyu ndi osiyana ndi anzake, zochitika zake, moyo wake ndi osiyana ndi anzake. Ndi chifukwa chake anthu ena amakhala akudalitsika kwambiri, amakhala akulandira zaulere zambiri, chifukwa kuti ifeyo tili nawo limodzi. Because of our presence, some people become blessed, some people become protected, some people become safeguarded, some people are graced. Choncho kupezeka kwathu pakati pa anthu kuzikhala mdalitso, koma izi zichitika ngati ifeyo tikupemphera pamaso pa Ambuye Mulungu kawirikawiri, kupempha Ambuye Yesu, kupempha oyera osiyanasiyana kuti atithandizire kuti moyo wathu ukhale onkomera Mulungu nthawi zonse. Ndi chifukwa chake kupemphera kukhale chinthu chofunikira kwambiri pa moyo wathu, chikhale ngati chinthu cha mtengo wapatali zimene tazimva mu uthenga wabwino, chonena kuti titazindikira kufunika kwake kwa kupemphera, tizikhala ndi chidwi pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku kuna kuti zina zilizonse should not matter in life, koma kupempherako kukhale kofunikira kwambiri, chifukwa ndi kumene kungathe kutithandizira kuti ntchito zonse zimene timatha kuzigwira, kaya ndife apolisi, kaya ndife nduna, kaya ndife opanga bizinesi, kaya ndi ogwira ntchito kutiko, zimene zonse zithe kuyenda bwino. Tikuyenera kuyika patsogolo moyo wa mapemphero. Tingakhale ogwira ntchito abwino pamaso pa anzathu ngati tikunyalanyaza kupemphera, ngati sitikuopa Mulungu. Munthu amene amaopa Mulungu, munthu amene amazindikira kuti zonse zikutheka chifukwa cha Ambuye Mulungu, amakondanso kupemphera kuti Mulungu uja azimusogolera. Chifukwa chake muthenga wabwino akunena kuti ufumu wakumwamba uli ngati chuma chobisika m'munda, kuti munthu ukazindikira kuti umu muli chuma, umakagulitsa china chilichonse kuna kuti chuma chija ukachipeze, uchikhale chako. So kupempheranso ndi chinthu chimodzi chimene chili chofunikira kwambiri, chonena kuti ifeyo tionetsetse kunena kuti tikuteteza chikhulupiriro chathu, tikuteteza zimene timazikhulupirira, chifukwa kuti timakonda kupemphera ndipo tikuzindikira kuti kudzera mukupemphera Mulungu akutisogolera mu zambiri ndipo akutipasa zaulere zosiyanasiyana zofunikira pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Tiyeni tipemphe ife tonse amene tili makolo tithe kukhala ndi nthawi yowaphunzitsa ana athu kupemphera. Tikudziwa kuti m'matchalichi mwathumu mumakhala aphunzitsi, mwina atili tonse, amene amawaphunzitsa ana athu moyo wakupemphera. Koma aphunzitsi oyambirira ona kuti ana athu azindikire kufunika kwake kwa kupemphera ndifeyo makolo, pamene tikukhala ndi ana athu aja, kusinkhasinkha za mawu a Mulungu, kupemphera nawo tisanagone, kupemphera nawo tisanadye, komanso kupemphera nawo tikamaliza kudya, kuti iwowa akhale akuopa Mulungu mu njira zosiyanasiyana. Ndipo akazolowera kupemphera, Tizaonanso anawa akutikumbutsa kuna kuti bambo kapena mayi, ndifuna ndikagone, tiye tipemphere sanakagone, chifukwa kuti zimene zakhazikika mwa iwo. Ifenso tiye talimbikise, chifukwa kuzera mukupemphera tizalandira zaulere zosiyanasiyana zimene Mulungu akutisungira. Timanena nthawi zonse kunena kuti chinsinsi cha moyo wathu akuchidziwa ndi Mulungu, ndipo Mulungu amatiwululira chinsinsi chake pang'ono-pang'ono. Izi zimachitika pamene ife tikukonda kupemphera, chifukwa Mulungu amadziwa kuti uyu ndi mwana wanga wazipereka kwathunthu, ndipo amatiwululira zinthu zimene anatisungira, zinthu zimene akutisungira, the mysteries of our life. Amatiwululira pang'ono-pang'ono kuti titazindikira, titazipanga discover, tithe kumtamanda Mulungu koposa. Chinsinsi cha Ambuye Mulungu ndi chotizindikiritsa kunena kuti zonse zimene zikuchitika pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku ndi mphamvu yake, ndipo ife tizikondabe kupemphera ndi kulimbikitsa anthu ena kupemphera pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Wopemphera amalandira zaulere za Ambuye Mulungu, wopemphera amakhululukidwa machimo ake, wopemphera amathandiza anthu ena kupulumutsidwa, wopemphera amakhala nyale yowalira anthu ena ku chipulumutso chosatha. Tizikonda kupemphera nthawi ina iliyonse, tilandire madalitso a Mulungu, komanso kuzera mukupemphera kwathu banja lathu, anzathu osiyanasiyana ogwira nawo ntchito ndi achibale athu athe kutetezedwa komanso kupulumutsidwa pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Tipemphere. Mdzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Tikuyamikani Mulungu Atate amphamvu zonse, chifukwa mu ukulu wanu mumationetsera chifundo ife ana anu, ndipo leronso mwatiphunzitsa kufunika kwake kopemphera koyanjana ndi inu, kuti pamene tapemphera tilandire zaulere zanu, ndipo monga nkhope ya Mose inawala pamene anali kufika kwa anthu, ifenso nkhope yathu ikhale yowala kusonyeza kuti talandira zaulere kuchokera kwa inu, ndipo madalitso amene talandira kuchokera kwa inu kuzera kupemphera athe kufikira anthu onse. Pitirizani kukhala nafe ndi kutisogolera pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, komanso kutiteteza ku zoopsa zosiyanasiyana zimene zingathe kutigwera. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu, amen. Mdzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Do you